السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، سادتي المحترمين والمحترمات، para alim ulama, para masyayikh, para kiyaè, ibu nyai, sè rabu malem samangkèn sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi tor na'dhimaghi, salèrana sè moljâ Bapak Camat, serta segenap forum pimpinan kecamatan sè rabu malem samangkèn sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Bapak Kapolsek sè anyar sè jhughân rabu malem mangkèn, sè bâdhân kaulâ jhughân amoljâ'aghi, Bapak Kalèbun, Sohibul Hajah, beserta segenap Karang Taruna sè bâdhân kaulâ sangat ngormati, dan saya sampaikan apresiasi pujian atas pelaksanaan acara malem samangkèn. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, rahimana wa rahimakumullah, malar moghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ tamaso' orèng sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka acara tingkatnya tingkat desa. Kèng makèya tingkat desa ternyata ta' kala ka tingkat nasional. Abâ' ghi' nèng attassa kapèng ta' bâdâ kètèr. Kètèrra larang, bro. Laèn, ID card-nya ID card yang istimewa. Ada sè koca' julu menjadi go internasional. Nah, bismillah. Alhamdulillah, kaulâ senneng polè yang memiliki inisiatif otabâ rencana mabâdâ pangajiân nèka kan na'-kana' ngodâ Karang Taruna. Manabi ampon na'-kana' ngodâ yang memiliki kegiatan agama akadhi mangkèn, bâdhân kaulâ punya harapan, insyaallah masa depan julu akan lebih baik ketimbang yang lalu-lalu. Kuncina pajhât bâdâ nèng na'-kana' ngodâ. Mon na'-kana' ngodâna lebur ka pangajiân akadhi Karang Taruna nèka, insyaallah masa depannya bakal bagus. Tapè manabi na'-kana' ngodâna ampon jauh dâri agama, maka tidak bisa diharap masa depannya. Itu sudah kaidah yang tidak bisa dirubah. Manabi ajunan mokka' surat Al-Kahfi, panjhennengngan akan bhâkal ngaonèngè sèttong carèta Ashabul Kahfi, tujuh pemuda sè maso' ka dâlem ghuwâ. Bâdâ pemuda kapètto maso' ka dâlem ghuwâ. Anapa ma' maso' ka dâlem ghuwâ? Sabâb pemuda nèka ajâgâ bab agamanya, agamana èjâgâ. Saèngghâ maso' ka dâlem ghuwâ, malè agamana pagghun salamet. Barokahnya na'-kana' sè kapètto nèka, maka agama kemudian terus berjalan, masyarakat di budina makmur. Barokana na'-kana' ngodâ sè kapètto sè maso' ka dâlem ghuwâ nyamana Ashabul Kahfi. Fa'wu ilal kahfi. Maso'a bâ'na kabbhi dâ' ka Al-Kahfi, dâ' ka ghuwâ. Yansyur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi' min amrikum mirfaqa. Poko' bâ'na rè ghellem maso' ka dâlem ghuwâ jârèya, maka urusan-urusanna bâ'na è dâlem odi' Allah sè bhâkal ngator. Sama dengan kita padâ bân kaulâ bân ajunan mangkèn, manabi noro' parèntana Al-Kahfi, èpakon kaulâ bân ajunan maso' ka ghuwâ. Kèng ghuwâna laèn, manabi ghuwâ Ashabul Kahfi jhât ghuwâ ongghuwân, ghuwâna mangkèn nèka èngghi ka'dinto masjid, mosolla, pesantren, majlis taklim. Maso' ka ghuwâ ghânèka kaulâ bân ajunan, manabi kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka ghuwâ dalam arti meninggalkan kemewahan-kemewahan kehidupan nèka luar biasa, pas maso' dâ' ka ghuwâ, ka majlis-majlis sè adhâddhiyâghin abâ' enga' dâ' ka Allah, "Yansyur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqa." Odi' kaulâ bân ajunan èator bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon terro èator odi' bi' Allah, tidak ada jalan lain kecuali kaulâ bân ajunan pajhât abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' nya'-bânnya' ghâllu alèng-lèng. Bânnya' ghâllu alèng-lèng nèka madhengdhengan ka cèthak. Ongghuwân madhengdhengan ka cèthak. Nah, polè pas abâ' jhâ' ta' andi' pèssè pas alèng-lèng, jhân sakè' cèthakka. Nèka manusia zaman now kan dâ' nèka. Ta' andi' pèssè, andi' pèssè aghâlâjâr. Sè ta' andi' pèssè aghâlâjâr dhi-budhina pètè'èn tatangghâna èkala'. Abâlâna ma' polè mon ta' nemmo. Nah, tetapi kalau kita larinya kepada agama, "Yansyur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqa," maka bi' Allah Ta'ala èator odi'na èpasamporna bi' Allah kalabân carana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan andi' HP. HP-na ajunan nèka mon teppa' terro tèdungnga, terro tennangnga, biyasana èpatè'èn. Mon ta' èpatè'èn, èpamodè diam, ta' èpamonyè. Pajhât orèng è dhâlem odi' nèka parlo ta' amonyè, jhâ' lako amonyè, malè ta' dhengdheng cèthakka. Andi' HP jhâ' lako pamonyè. Suatu waktu didiamkan. Kaulâ mon tèdungnga, HP-na kaulâ ta' èpamonyè. Kadhâng èpatè'èn bi' kaulâ, malè ta' ganggu tèdung. Orèng malè tennang è dhâlem odi', pajhât kadhâng jhâ' amonyè. Artèna jhâ' amonyè, kita ini manyèttong ka Pangèran. Mon manyèttong ka Pangèran, jhâ' amonyè, pahenning, paneng-enneng, pasèttong ka Pangèran, bèrès odi'ân. Mangkana, èkoca' neng Jhâbâ nèka, Wali Songo, Wali Songo menyebarkan Islam kan ngangghuy klènèngan rowa, nang ning nong gung, nang ning nong gung. Arowa ca'an nang, patennang, ning, pahenning, nong, pas merenung. Mon la tennang, henning, merenung, gung, asambhung bân Sè Mahaagung. Arowa filsafat, coba. Nang, ning, nong. Mangkana gung sè bâ'na budi. Tadâ' carèta gung neng, gung neng, tadâ'. Aggungnga bâdâ neng è nang, ning, nong, gung. Nang, patennang. Odi' nèka kodhu tennang, jhâ' so-kaduso malolo. Jhâ' bu-manyèbu ka arapa dhibi'. Buwâ, kadhâng dhâddhi rèpot nyarè dhunnya, kadhâng kaloppaè jhâ' abâ'na ghi' ta' abhâjâng, dhâddhi sibuk. Apakah dia mendapatkan kebahagiaan? Ta' bisa. Patennang. Henning, neng-enneng. Nong, merenung, pèkkèr, engko' rèya sapa? Sèngko' rèya dhâri dimma? Sèngko' bâdâ è dimma satèya? Bân sèngko' ghu-lagghu bhâkal abâli dâ' emma? Pèkkèr, malè onèng jhâ' abâ'na matèya. Kabbhi orèng matèya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Matèya kabbhi. Pèkkèr, oh, mon matèya abâ', harus siap-siap diri ini kaangghuy tapangghi bân Allah. Mon orèng la nang, ning, nong, dhi-budhina bhâkal gung. Tatemmo bân Sè Mahaagung. Artèna atèna nyambhung dâ' ka Sè Mahaagung. Mon pon Allah èsabâ' è dhâlem atèna, maka orang itu mustahil tidak akan bahagia. Pagghun èpajembhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, kaulâ senneng jhân ghellâ', pemuda-pemuda Karang Taruna ini padâ bân Ashabul Kahfi, demi manyalamet aghâma, mabâdâ pangajiân, bân sè dâteng luar biasa. Nèka luar biasa, ta' kèng polana lapanganna luas nèka. Katon bârâ' nèng nga'-tengnga'an. Coba sabâ' nèng masjid. Bân ghâr-paghârrâ ghujur. Arèya bânnya' rè kabbhi. Wuh, arowa, ka budi. Manossa kabbhi, kan? Mè' pola bâdâ jin sè noro' kèya. Bu bânnya' ongghu nèka pangajiân malem mangkèn. Sukses untuk Karang Taruna. Tepuk tangan ghâllu, ajeng Karang Taruna. Malè sè dâtengan mabâdâ polè. Bismillah, bokotong. Mon 4000 ta' mabâdâ, jhâ' pèlè polè 4000 jâ. Setuju? Oke, pon, nang-tennang, pon. Tong, jadi, è dâlem odi', "Fa'wu ilal kahfi." Kaulâ bân ajunan cè' parlona maso' ka dâlem ghunong, kèng ghunong jhâman dhimèn ghunong aslina, ghuwâ aslina, mon samangkèn ghuwâna masjid, mosolla, langghâr, bân majlis ta'lim akadhi para ajunan sadhâjâ. Bân kaulâ onèng cè' onèngnga jhâ' masarakat ka'dinto saronggi secara umum, terutama muslimatnya, jagoan-jagoan pangajiân. Onèng dân kaulâ. È pangajiân dân kaulâ dhâri kanto cè' bânnya'na. Saya tahu betul. Kaulâ nèka ngacung jempol ka muslimat-muslimat. Mon muslimina kaulâ ta' patè nyebbhut polana ghi' kala ka sè laèn. Kèng mon muslimat jhât saronggi tamaso' jhulu', nèka top. Can na'-kana' mangkèn top markotop. Dhâddhi bhâghus. Pangoca' top markotop. Pabhâghun kaulâ bân ajunan. Kalau kita semuanya sudah masuk ke dalam gua, abâ' matennang pèkkèran, ta' mèkkèr bab dhunnya malolo, sè èpèkkèr urusan akhèratta. Allah sè bhâkal ngator, sè ajhânjhi nèka Allah, bânnè bâ'na sè ngator, sèngko' sè ngator, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè manabi manossa bu-masibu karana dhibi' bân urusan dhunnyana, ètorot bi' Allah. Iyâ, ator dhibi', ator dhibi'. Itu pasti. Mangkana ambuin, jhâ' apangèran ka cèthak. Dhâddhi manossa nèka kodhu apangèran ka Allah, jhâ' apangèran ka cèthakka dhibi'. Mon apangèran ka cèthak dhibi', Pa', dheng-dheng. Tapè mon apangèran ka Allah, nyaman. Kèbâ tèdung bhâi, panyaman, kabâlâ, ya Allah. Abdhina masra'aghin dâri Tuhan sadhâjâna, ya Allah. Pasra'aghin. Anapa sabâb? Allah sè ngator, yudabbirul amra. È dâlem surat Al-Kahfi, salastarèna Allah acarèta tentang pemuda Kahfi, pemuda gua. Allah acarèta tentang duwâ' orèng. Sè sèttong andi' kebbhun dhâduwâ', cè' ghântengnga, cè' lèbârrâ. Sè sèttong nèka ta' napa nyamana kebbhunna para' sèttong nè'-kènè'. Sè kebbhunna bânnya', tanana lèbâr, nèka bong-mosombong, "Mon sèngko' satèya kaya, makè pèttong toronan ko' ta' kèra mèskèn." Èkoca' bi' sè mèskèn, bi' sè andi' sakonè', "Arapa bâ'na ma' ta' ngoca', 'Masya Allah, la quwwata illa billah'? Ayo rajâ bong-mosombong, Masya Allah, pa-napana è dâlem odi' rè kasokanna Allah, la quwwata illa billah, tadâ' kakowadhân kacobâli Allah." Sè soghi pas ajâwâb, "Dinah makè ta' ambu Allah, mon la kabbhi pèssè bâdâ neng tanang, mon la soghi nga' sèngko', bèrès kabbhi nèko." Ngoca'-ngoca' bèrès. Dâ' maka anu, carètana nèka. Ternyata setelah itu, bi' Allah Ta'ala teppa' malem, èpaghârâdhep bi' Allah jhâ' katonon sè nyamana kebbhunna, di-budina kalagghu'na jatuh bangkrut mèskèn. Allah mon mamèskèna orèng nèka ghâmpang, ta' ngantos taonan. Allah mon masoghiyâ orèng jhughân ghâmpang, ta' ngantos taonan. Kasokanna Allah. Pandhârâ masoghiyâ kabbhi. Cè' temmona sè ta' andi' pèssè. Amin, aghârudhu. Bâ mon èpasoghi bi' Allah ghâmpang. Ongghuwân ghâmpang. Dua malam yang lalu saya punya tamu. Nyamana Pak Septian. Pak Septian nèka orèng sabbhân nèka orèng mèskèn ghâllu. Samangkèn sè nyamana obângnga, masya Allah, ta' nèng bitong. Dâri bânnya'. Dâteng ka compo' bân sè binè'. Ka compo' kaulâ. Acarèta. Mangkèn nèka beliau nèka jhârâghâna mènnya' parfum, parfum Arab. Sagellas parfum sagellas nèka arghâna samiliar. Sè mellè nèka kaluwargana kerajaan Saudi. Samangkèn jhâ' ngala' kaju, èghâbây parfum, kajuna ngala' kaju nèng è Papua. Nèka mangkèn nèka bân anu akèrèm terros, soghi. Mangkèn nyèwa tana bârâmpa polo hektar nèng Sampang. Aghâbây serrè, nèka nantang kaulâ Kè Imam, kalau mau di Sumenep, tana kaulâ sè mellèya sahektar palèng sakonè' ollè 200 juta. Silakan tanam, saya yang mau beli. Nah, ongghuwân nèka, Pak Camat. Mon mabâdâ, tan-tarètan saronggi. Ah, tanen, jhâ' tamen bhâko malolo, apa bhâko ya' modâ satèya. Madhengdhengan kèya ka cèthak. Lompot mangkèn nèka ano, panamen jhâi. Beliau berjanji, "Saya yang akan beli." Kebetulan beliau aghâbây mènnya'an jhâi, aghâbây mènnya'an konyè'. Bâri' kèbâ kabbhi ka bengkona kaulâ. Sè nyamana serrè, èghibâ kèya, mangkèn èghibâ mènnya' serrè sè mon èènom sakonè', sè nyamana kol-bungkol è kanto pas kalowar kabbhi. Bhâdhân nyaman, sè ta' nyaman tèdung, pas nyaman ngèddhâ tèdung, dhâri nyaman tèdung sampè' sobbhu ta' ngèdhing sakalè. Ongghuwân bânnè ghâjâ, Pa'. Asli, Pa' Septian nèka aghâbây mènnya', mènnya' nyamana Khalifah Oil. Lah nèka èghibâ Jumat Manisan bi' kaulâ sè dâtengngan, èghibâ'aghi bi' kaulâ. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Atanya kaulâ, "Pa', dâ' remma carètana sampèyan èpasoghi bi' Allah?" Ajâwâb, "Nalèka cèthak sè bâi adâ', ta' toron pètolongnga Allah. Tana nalèka cèthak èpanyeddhing ka tana, mator ka Allah, bânnè cèthak sè èpaonga', tapè cèthak sè èpanyentuh ka tana, èpanyeddhing ka tana, kalabân sojud." Allah aparèng kalabân carana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kabbhi, tan-tarètan ka'anto, panjhennengngan, kaulâ, ayo dalam hidup, jhâ' apangèran ka cèthak. Bab dhunnya, pasra'aghin ka Allah. Pajhât la haula wala quwwata illa billah. Pajhât mon Allah kasokan, ghâmpang. Mon Allah ta' kasokan, makè apok-pakka dâ' remma pagghun ta' bisa, Pa'. Ta' bisa. Apok-pakka dâ' remma. Jhâ' kaulâ bân sampèyan, torè mon nyobâ'â kemma kowasa sampèyan bân Allah. Sampèyan mangkèn sè katondhu jhâ' tèdung tello arè tello malem. Kowat ta' kowat? Dhâggi' lem-malem teppa' tèdung, jhâ' jâgâ sampèyan coba. Pa' arè pa' malem jhâ' jâgâ sampèyan. Mon ta' èkobhurraghi sampèyan. Kèng tadâ' carètana, Pa'. Tadâ' orèng sè kemudian dia itu kuat untuk tidak bangun. Tidak ada ceritanya orang yang kuat untuk tidak tidur. Nèka aghândhu' artè jhâ' saongghuna kaulâ bân ajunan nèka, napa nyamana? Dhaif. Kaulâ bân ajunan lemah, sè kowat Allah. Allahu qawiyyun matin. Allah sè kowat. Allah sadhâjâna sè kowasa. Lah nèka mangkana sabâ' Allah, sabâ' nèng dâ'-adâ' è dâlem odi'. Nèka nomor 2 è dâlem Al-Qur'an. Mangkana sakalèyan èngghi, kaulâ bân ajunan bab dhunnya ta' ambu terlalu bingung. Lem-malem bâktona tèdung ta' ambu kapèkkèran polè tentang napa bhâi, tamaso' bab otang jhâ' pèkkèr. Sè tèdungnga pas mèsem ngala' udu' ghâllu, mara ngala' udu', maca Qul Hu, maca Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, baca shalawat, kèbâ meddhem, "Ya Allah, nyo'ona ajunan sè ngurusaghin sadhâjâna, ya Allah." Pas meddhem, nyaman tèdung. Wah, sè tèdung ghi' arembhâk bân sè lakè' bab otang. Padâ bân sè lakè' tèdung cong-macoccong kabbhi. Sè tèdung cong-macoccong, iyâ mèmpèna ma' mèmpè ta' nyaman. Mon ta' mèmpè patè, mèmpè mothak. Hah? Mèmpè patè mothak, mèmpè patè mothak, pas ngoca', "Adâ' tokang sèhèr," nèka. Tokang sèhèr. Kaulâ malem mèmpè mothak malemma. Tapè mèmpè mothak dâ' remma. Tokang sèhèr, bânnè. Kaulâ bâri' acarama ka Banyuwangi. Molaè dâri Banyuwangi, lèbât nèng Ghunong Kumitir. Nèng Ghunong Kumitir, bânnya' sè nyamana mothak. Teppa' mothak napa' malem ka compo' kaulâ kol 10 malem. Kol 10 malem napa' neng-enneng bâk-nembâk ta' tèdung, amèmpè mothak. Adhu, bânnè tokang sèhèr. Iyâ polana ghellâ'ân ngabâs bânnya' mothak engko' jât. Mon nèng kassa', wuh, mothak bânnya'. Mangkana mon lèbât kassa' jhâ' bân-serembân, mè' pas èntarè mothak. Bâdâ orèng mellè kowaci, bânnè kowaci, mellè napa? Ote-ote, nèng te-ote sampèyan. Te-ote, ro, mellè te-ote, yâ. Pas èbâghi ka mothak, buwâ ètabâng bi' mothak. Ètabâng è kennèng, teppa' è kennèng, onèng padâ bi' mothak. Ternyata mothak ngoca', "Dâmma cabbhina ma' pèra' te-ote malolo kocan, boh." Can kaulâ mè' ngèkè' abâdina ternyata cabbhi kocan. Arè mothak anu, mothak palsu nèka. Dimma bâdâ mothak ghellem ka cabbhi. Kèngten bânnya' ongghuwân, jân, bânnya' ongghuwân. Bâri' kaulâ acarama kassa'. Hadirin, abâli polè saghellâ'. La haula wala quwwata illa billah. Lha nèka sè kodhu cekka' nèng pèkkèran kaulâ bân ajunan, nèng ngen-angen kaulâ bân ajunan, mara ta' posang è dâlem odi'. Orèng nèka manabi ta' andi' Pangèran, wajib hokomma posang. Posang! Bâh! Nyo'-nyo' tengnga sakonè' la nangès. Arapa? Tako' mè' cako' ginjal. Mon ècapo' ginjal, rèko pas ghi' operasi ginjal. Mon operasi ginjal ècapo' bârâmpa juta. Mon ècapo' bârâmpa juta, pas èghemmet kabbhi. Posang. Dhâdhâng, dhâk-dhik-dhuk, ai mè' cabo' jantong, arè mon cabo' jantong dhâggi' ano. Èpèkkèr, èpèkkèr kabbhi. Coba ta' bu èpèkkèr, 'ala Allah can rèng Arab, bârâmma can Pangèran. Kabbhi po nyo'onnaghi ka Allah, jhâ' sampèyan la nyo'on ka Allah, kabbhi nyo'on bârâs salamet, nyo'on rejekkè. Panjhennengngan manabi marèya sojud, toju' è antara duwâ' sojud, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Korang dâ' remma nyo'on ka Allah. Saongghuna kaulâ bân ajunan mon paham ka ma'nana bhâjâng, sadhâjâna èpassra'aghi dâ' ka Allah, tinggal menjalanin. Ta' bungo tako'-tako', ta' ghungung-bingung. Mon bâgiyânna sakè', pagghun sakè'. Mon bâgiyânna matè, pagghun matè. Ta' kèra obâdhân. Kana' nang-tennang bhâi. Nah, orang yang bingung itu adalah orang yang agamanya tepes. Orèng nèka èpabingung polana imanna tepes. Kenapa? Apa ngrasa abâ'na bisa ngator sadhâjâna? Kaloppaè jhâ' sè ngator sadhâjâna Allah, yudabbirul amra. Allah sè ngator sadhâjâna. Nèka ongghuwân nèka, Bu. Ongghuwân nèka, Pak. Ambuwi. Jhâ' kè-pèkkèr la dinah bâko ta' paju, ta' paju. Ètèmbhâng tatangghâna sampèyan, paju tatangghâna sampèyan, kèng ta' èbâjâr. Padâ bhâi. Sè sampèyan ta' paju. Sè sèttongnga paju kèng ta' èbâjâr. Bâdâ sè paju kèng atokar lakè' binè'. Ghâbây napa kèya? Ghâbây napa kèya? Dinah la dâ'-kendâ'ân. La entos payakin mon orèng aghâmana bhâghus, takdir yang diturunkan oleh Allah kepada orang itu adalah takdir yang paling bagus. Pokok kaulâ bân ajunan bhâghus ka Allah, maka sesungguhnya yang akan ditimpakan ka kaulâ bân ajunan bhâkal sè palèng bhâghus. Sanajjhân katonna ta' patè nyaman. Kan kaulâ onèng acarèta. Bâdâ orèng coma kona, nèka nèng Arab. Orèng Arab nèka biyasana bengkona ta' long-polong akadhi kaulâ bân ajunan. Biyasana sè èkassa', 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 acar-mencar. Bâdâ sèttong lakè binè. Nèka sèttong malem, sè nyamana jhârâna. Jhârâna nèka ternyata èpatè'è bi' orèng. Nalèka jhârâna èpatè'è bi' orèng, sè lakè' pèra' ngoca', "Alhamdulillah, jhârân dhâduwâ' matè kabbhi." Sè binè' ngoca', "Ma' alhamdulillah, ma' cè' budhuna. Ècapo' musibah, alhamdulillah." Sè lakè' mèsem, "Dinah kasokanna Allah." Ollè samènggu, ajâmma matè. Mabânnè ajâm, ama ajâmma èkèco' malèng. Ajâm sè akongko'an èkèco' malèng. Wah, kalagghuna ngoca' polè sè lakè', "Alhamdulillah." Anapa ngoca' alhamdulillah? Polana jân dinah Allah andi' carèta. Sè binè' ngoca', "Cè' budhuna sampèyan, Ka', ajâm èkèco' malèng, alhamdulillah." Mèsem sè lakè'. Kalagghuna patè', andi' patè', orèng Arab kan kadhâng jhâ' ngobu patè', jhâman kona. Polana bânnya' moso. Patè'na dhâduwâ' matè sakalè. Alhamdulillah, can. Sè binè' ngamok polè. Alhamdulillah malolo, teppa' ka lakè du'u, nèko. Sè lakè' ngoca' du'u. Sè lakè' ghun mèsem, la dinah dâ' remma kasokanna Allah. È sèttong malem, ternyata bâdâ, kan petteng kabbhi, bâdâ penyerangan. Ternyata bâdâ naghârâ sebelahnya nyerang sadhâjâ kampong nèka kabbhi èobbhâr, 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 katonon kabbhi. Sè ta' èobbhâr pèra' andi'na bapa' nèka. Anapa sabâb? Sè èobbhâr sè bâdâ monyèna patè'èn, berarti bâdâ orèngnga. Sè èobbhâr sè bâdâ kongko'an ajâm, berarti bâdâ orèngnga. Sè èobbhâr sè bâdâ monyèna jhârân, berarti bâdâ orèngnga. Sè nèka jhârânna matè, ajâmma èkèco' malèng. Sè nyamana patè' matè sakalè, ta' amonyè, ca'na moso, adâ' orèngnga ta' ambu obbhâr. Sè laèn èobbhâr, nèka pagghun salamet. Kalagghuna ngoca', "Alhamdulillah," ca'na. Sè binè' pas neng-enneng, "Ma' ongghuwân ghi, Ka'? Coba amonyè dhin kaulâ bân sampèyan matè kèya, Ka'," ngoca'na. Mangkana, mon andi' ajâm èkèco' malèng, èngghi, du'u. Mon ta' èkoca' du'u sampèyan. Du'u iku. Nah, saya hanya ingin mengatakan begini. Sè bhâkal èsampèyaghi bhâdhân kaulâ. Kaulâ bân ajunan nèka sè nyamana pèkkèran ta' patè jhâu ngen-angen. Sè nyamana kaulâ bân ajunan, pangataowan kaulâ bân ajunan ta' onèng ka rahasia-rahasia di balik peristiwa. Sè onèng ka rahasiana peristiwa Allah, bânnè kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan mahjub, kaulâ bân ajunan terhalang. Talang kaulâ bân ajunan, bânnya' ghâllu dhusa. Coba èbukka' bi' Allah. Èbukka' bi' Allah. Sesungguhnya tidak ada takdir yang menyakitkan manusia. Sadhâjâ takdir nèka saè ajhângnga kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Kèng bitongnga manossa. Bitongnga manossa. Binè matè. Satu sisi pajhât innalillah. Kèng mon kè-pèkkèr, kasokanna Allah. Mon binèna sampèyan matè, abinè polè napa enten sampèyan? Hah? Sè ta' jâwâb. Tako' ghi-ghiri. Asonnat polè napa? Jhâ' la matè sè binè sampèyan. Otabâ kaulâ bân ajunan, ten bânnè bab ghânèka. Kaulâ bân ajunan, bâdâ orèng kaèlangan sapè. Kaèlangan sapè can pèkkèr, abâ' rogi. Tapi tahukah kaulâ bân ajunan bahwa setelah itu ada rizki yang Allah kirimkan lagi ka kaulâ bân ajunan? Bânnya' tertutup. Orèng nèka mangkana anapa ma' aserrowan? Orèng nèka aserrowan rata-rata karena dia itu mahjub, bâdâ hijab, abâ' ta' nangalè ka rahasia di balik peristiwa. Bâdâ peristiwa, kèng, ta' nangalè. Kan kaulâ acarèta, coma kona, serrèng kaulâ acarèta. Orèng sè ternyata marèna èparèngè musibah bi' Allah, èparèngè nè'mat rajâ. Pas sem-mèsem, "Alhamdulillah, kalangkong, ya Allah, parèngè musibah." Akalangkong ka Pangèran, coba musibah, akalangkong. Awwalla, masyaallah, ghighir. Ngamok. Carètana orèng Yogyakarta rowa, sè dhâghâng tempe, sè tempena ta' lemmessa. Lem-malem pagghun ta' lemmessa, padahal lagghu' la mokka' pasaran, pèssè la tadâ', tadâ' kabbhi. Nangès emba' nèka, "Ya Allah, nèka ma' tempe kol 12 ghi' ta' messa', ghi' ta' lembu', padahal biyasana messa'. Pamessa'aghi, ya Allah, mon ta' messa', pas lagghu' ta' andi' pèssè, ta' paju, ya Allah, mon ta' paju, ya Allah, ta' andi' pèssè, mon ta' andi' pèssè, bâng akana napa, ya Allah, ana' kompoy ajhâjhân napa, ya Allah." Torèna, ya Allah, pamessa'aghi, ya Allah. Kaulâ abhâjâng tahajjud mangkèn, ya Allah. Biyasana ta' atahajjud, ghârâ-ghârâ tempena pagghun ghâli, pas atahajjud. Abhâjâng tahajjud, pokok pamessa', ya Allah. Allahu Akbar. Waladhdallin, amin. Marè waladhdallin, amin, pas ngoca' tempe, ya Allah. Pokok sènga' pasaran lagghu' mokka', ya Allah. Marè assalamualaikum, negghu' polè ka tempe, pagghun ghâli. Wah, ngamok ka Pangèran, ya Allah. Ajunan ma' ta' parcajâ ka abdhina, ya Allah. Nèka, ya Allah. Mon pagghun ghâli, billahi ta' kèra paju, ya Allah. Kaulâ adhâghâng tempe 15 taon, ya Allah. Tao ka pasar, ya Allah. Ajunan kodhu parcajâ ka abdhina, ya Allah, jân. Huh, èlik-bâlik, kodhu parcajâ ka Pangèran, jân. Pangèran kodhu parcajâ ka abâ'na. Jhâ' dhâghâng tempe rajâ, jhâ' sapikep tempena, Pa'. Jhâ' dhâghâng rajâna. Marè ghâghâ pagghun pas ngoca', "Ya Allah, abdhina maca Yasin, ya Allah, pokok palembuwâghi, ya Allah, pamessa'aghi." Marè maca Yasin pa' kalè, pagghun bhâi ghâli. Ngamok dhi-budhina la para' sobbhu, èghibâ ka masjid, èghibâ ka pasar. Pasar sema' ka masjid. Coba ka pasar, pas ngoca', "Mbah, ya Allah, adzan mon, ya Allah. Bhâjâng dhi-budhina nèka, ya Allah, marè sobbhu mokka' pasar, ya Allah. Pamessa'aghi nèka, ya Allah, abhâjâng ka masjid, ya Allah, jamaah, ya Allah. Pokok pamessa', ya Allah." Wah, abhâjâng sobbhu, adâ' pèkkèrra, ngalto' ka tempe. Marè assalamualaikum, dhuliyân mangkat ka pasar, èghâghâp sè nyamana tempe pagghun ghâli, arèmpek pas. Ya Allah, ajunan ma' ta' èdhing kabhâr, ya Allah, ya. Abdhina la mènta soro palembu, pamessa' ta' èmessa'. Nèka billahi ta' kèra paju, ya Allah. Makè taro dâ' maghun ta' kèra paju, jân. Ataro dâ' Pangèran. Ngamok. Pokol 6.30, dhi tatangghâna bâdâ sè paju, paju, paju tatangghâna. Dhi nèka ta' paju sakalè. Adâ' nangès. Apa sè ghi, ya Allah, ta' parcajâ, jân. Kan molaè malem èbâlâi bi' kaulâ. Ghi' pagghun bhâi ajunan, ya Allah, jân. Wah, ghighir ka Pangèran. Pokol 7 lèbât saparapat, dhi tatangghâna bâdâ sè paju saparapat, pon. Dhi nèka ta' paju sakalè, nangès. Kol 7.30, ma' bâdâ mobil, mobil box, ambu è adâ'ân. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Can mbah. "Tempe, Mbah." "Sèya bâs kabbhi tempe." Ghighir, mbah. "Sèya bâs kabbhi tempe, Mbah. Kaulâ nyarè sè metta, Mbah," yâ. "Hah? Nyarè sè metta dâ' remma?" "Nyarè sè ghi' ghâli, Mbah." "Hah? Ghâli kabbhi?" koca'. "Ma' nyarè sè ghâli?" "Èghibâ Kalimantan, Mbah. Mon sè lembu' bucco' napa Kalimantan, Mbah. Mon ghâli napa Kalimantan messa', Mbah." "Bâh, ghâli kabbhi, Mas." "Mon dâ' nèka, Mbah, èbelliya kabbhi bi' kaulâ, Mbah. Èbelli kabbhi." Èghibâ ka Kalimantan. Èghibâ kabbhi. Dhin tatangghâna ghi' ta' paju kabbhi, ghi' saparo-saparo paju. Paju kabbhi. Pas sem-mèsem, Mbah, pas ngoca', "Ya Allah, pènterran sampèyan, ya Allah," ngoca'. "Bâddhina sè èsarè pajhât sè metta, ya Allah. Kalangkong, ya Allah." Yes, ko'. Iyâ. Wet maghâwât sè ngoca' yes. Mangkana jhâ' lang-cangkolang ka Pangè-, Odi' rè jhâ' tor-ngator dhibi'. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون. Allah kabbhi sè ngator. La nang-tennang. Saya punya cerita juga, Bu. Mon can bitongan kaulâ nèka bangkrut. Bangkrut kaulâ mon can bitongan. Tabra'an kaulâ sangang kalè. Mobil acerama tabra'an, ta' èghântè'èn panitia. Ngabi' mobil bârâmpang, mobil kaulâ èsabbhân. Sè tabra'an ghâruwa ngabi' 145 juta labângnga, Alphard. Ètabra'. Ta' èbâjârin bi' sè ngonjhâng, Pa'. Teko dhibi'. Mon can pèkkèr, Imam Mawardi ndak akan kaya. Enten bi' Allah, èparèng nemmo bhâi. Bâdâ orèng asadhâka ini, asadhâka itu. Bâdâ orèng ngajhâk abisnis, abisnis ini, abisnis itu. Dhâddhi nga' kaulâ nèka bisnis kèya, Pa' Camat. Dhâddhi kèyaè nèka kodhu andi' bisnis kèya. Kèng bisnis bâ' di-budi, ngajhâk santrè bân acerama nomer tong. Kèng kodhu abisnis dhâddhi kèyaè, malè ta' rep-ngarepan ka salamma orèng. Malè ta' rep-ngarepan ka salamanna orèng. Kodhu andi' bisnis. Kaulâ adhâghâng mobil. Kaulâ mangkèn adhâghâng semen. Kaulâ mangkèn adhâghâng bengko. Kaulâ polè adhâghâng napa'an? Adhâghâng buku. Adhâghâng kèya. Mènta ka sampèyan, todus. Bâ' ongghuwân mènta ka Pangèran. Alako, alako. Ongghuwân. Lah, nèka, pon, karna Kanjeng Nabi alako jhughân. Kanjeng Nabi nèka alako. Kanjeng Nabi adhâghâng. Adhâghâng Kanjeng Nabi. Mangkana, napa nyamana kaulâ bân ajunan, kodhu alako. Kèng lako jhâ' sabâ' nèng adâ' can ghellâ'. Bâbâ aghâma sè kodhu èadâ'. Mon sabâ' èadâ' bâbâ aghâma, jhâ' lako nèka èatorraghi Allah. Man, sapa-sapa orèng, amila, sè alako iyâ orèng, li akhiratihi, akhèraddhâ, aslahallahu dunyahu, maka Allah sè bhâkal mateppa' urusan dhunnyana. Korang dâ' remma, korang jelas dâ' remma. Sapa-sapa orèng sè orèng jârèya alako ajhângnga akhèraddhâ, Allah sè mateppa' urusan dhunnyana. Coba sampèyan bersè'èn masjid sè bâdâ nèng jhulu', bersè'èn napa nyamana jeddhing sè bâdâ nèng jhulu', parutin sampèyan bân arè Jum'at ghu-lagghu bersè'èn. Ayo bân kaulâ tarowan. Mon sampèyan mon sabulân mon ta' ollè rejekkè, entar ka bengkona kaulâ, Imam Mawardi yang akan bayar. Hah? Apa ongghuwân? Èbâjârâ bi' kaulâ. Pokok bersè'an, pateppa'. Anu sabâb orèng mon aladhinin aghâmana Allah, bi' Allah bhâkal èladhinin. Bân bânnè para' kaulâ bân ajunan, bân ana' kompoy sadhâjâ èladhinin. Ana' kompoy. Jhâ' ngong-bingong bâb ana' kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan nyabâna cegghâ' ta' kèra abiten. Ana' kaulâ bân sampèyan ghi' ngodâ, èjâgâ terros, ta' bisa. Sapa sè ajâgâ? Allah. Pajâgâ ka Allah, paator ka Allah. Jhâ' ngong-bingong. Kaulâ ngoca' ka ana', "Bâ'na tètèp ka Allah bi' engko', Na'?" "Èngghi, Wa." "Ongghuwân?" "Èngghi, Wa." "Mantap." Salaman bân ana' kaulâ. Sip. Wè, tètèp ka Allah. Jhâ' kè-pèkkèr sampèyan. Kakana ana', Allah sè ngator. Pendidikanna ana', Allah sè ngator. Masa depanna ana', Allah sè ngator. Ongghuwân Allah. Bârâmma malè-malè èator bi' Allah, abâ' kodhu ngator ka urusanna aghâma ghânèka. Empon èator bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yakin, Pa'? Anapa ma' pottrana kèyaè, rata-rata makè ghi' na'-kana' bâk hèlap. Dheng-la towa, bârâs dhibi'. Apa yakin? Anapa sabâb? Ghi' bapa'an, rèng towana bhâghus ka Pangèran. Dhâddhi rèng towa mangkana bhâghus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' bherres, èator bi' Allah. Pan bi' kaulâ ceramah. Nalèka ghi' buru dâteng Mekka, ghi' buru nèka haji, nèng è Teddhâ', kaulâ acarèta, sè nyamana dârâ. Anapa ma' dârâ? Dârâ Mekka, dârâ Madinah, ma' tadâ' sè napa nyamana matè'èn, ma' tadâ' sè ngojo, ma' èpakanèn, èurus-urus. Dhâbuna kètab Nuzhatul Majalis, polana bângatowana dârâ Mekka ghâruwa ajâgâ Kanjeng Nabi Muhammad nèng Gua Jabal Sur. Jabal Sur Kanjeng Nabi maso', è antarana ètabâng bi' rèng kafir èpatè'ana. Dârâ bâdâ neng bâng-labâng, melindungi Kanjeng Nabi Muhammad. Barokana dârâ yang melindungi Kanjeng Nabi Muhammad, di-budina na' katoronna, dârâ ghânèka sampè' mangkèn, è dimma bâdâ Mekkah Madinah, dârâ nèka èpettat. Bhândhing bân kantong, èpettat kabbhi dârâ. No' jhâlâk, sampè' mangkèn no' jhâlâk cè' malarana. Jhâmanna ghulâ ghi' kana' no' jhâlâk nèka, Ma', masyaallah, orèng kana' ghâllu, jhâlâk malolo. Kèng sèttong kana' ghâllu ta' patè ghenna, pas èpeccot, cettak, kok. Hah? Di-budina èlang kabbhi, kan? Èlang kabbhi, mangkèn no' jhâlâk èsarè orèng. Ah, teng larang arghâna. Teppa' larang arghâna pas èsarè no' jhâlâk mangkèn. Sabbhân ghi' bâdâ, èpeccot malolo. Èpeccot malolo. Mè' pola jhât katoronna, bângatowana no' jhâlâk ta' patè teppa' sabbhân jhuko. Mon sè ghellâ' kan dâdâ jhâ' teppa' rowa. Ajâgâ Kanjeng, shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan mon pon Allah, Kanjeng Nabi sè sabâ' è adâ', bèrès, Pa'. Dhâddhi, masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kodhu èpasang bi' kaulâ bân ajunan. Kodhu èpasang bi' kaulâ bân ajunan. Bèrès, bèrès. Kadhâng ta' maso' akal, tapè Allah mon kasokan. Kaulâ nèng carèta pangajiân Jumat Manis. Bâdâ orèng nyamana Barjul. Barjul nèka nèng è Basra, Barjul nèka. Barjul nèka bân sè binè' odi' ta' patè kaya, èngghi kèng ta' mèskèn, kèng ta' patè kaya. Lha nèka sè binè' ngoca', "Ka', torèna, Ka', adu'a ka Allah, pandhârâna èpasogi'â, Ka'." Arapa, Lè'? Mon soghi kaulâ bân sampèyan kan bisa asadhâka, bisa bhânto orèng. Torèna nyo'on ka Allah, nyo'on ongghu Barjul. Bân malem nyo'on, "Ya Allah, nyo'on rejhekkè, ya Allah, nyo'on rejhekkè." Bân malem. Bân sè binè' amèmpè Barjul. Pèttong malem berturut-turut amèmpè. Ca'na mèmpèna, "Barjul, bâ'na mon terro soghiyâ, bâ'na mangkat satèya. Mangkat ka sèttong dhaèra è sebbhudhâ rong jhâu jhât, Pa'. Bâ'na entar ka jârèya, nèng jârèya bâdâ rejhekkèna bâ'na." Ollè pèttong malem amèmpè, cè' yakinna mèmpè pèttong malem, ngoca' ka sè binè', "Lè', sèngko' amèmpè èsoro entar ka sèttong dhaèra, kèng jhâu, Lè'. Mangkat, Ka'," jâ. "Bo, ta' andi' pèssè, Lè'." "Jhuwâl jhârânna." Andi' jhârân jhât sèttong, èjhuwâl jhârânna. Èjhuwâl jhârân, mangkat ongghu ghâbây ongkos. Dâpa' ka kennengngan ghânèka, ka kennengngan sè ètojjhu, bingung, Pa'. "Ya Allah, è dinna' kanca ta' andi' kanca, tarètan ta' andi' tarètan. Tapè ca'na mèmpè, soro entar dâ' enna' mon terro soghiyâ. Tapè engko' pas alako apa dinna'? Neng-enneng, kaloppaè ta' atanya kadâ', neng-enneng ju'-toju'. Adhu, bârâmma sè soghiyâ?" Teppa' ju'-toju', ma' bâdâ orèng nompa' jhârân. Bâdâ orèng nompa' jhârân ngèbâ anggur. Anggur rowa èkèbâ, anggur nèka ghâggâr, dhu-ghundhung, dhu-ghundhung anggur ghâggâr. Teppa' ghâggâr. La sè Barjul nèka ngoca', "È, sè nompa' jhârân, jhâ' su-kasosu, anggur dhâduwâ dhu-ghundhung ghâggâr." Ngoca' sè nompa' jhârân, "Rejhekkèna sampèyan, kala'!" Barjul mèkkèr, "Ya Allah, jhâu entar kanto rejhekkè pèra' dhu-ghundhung anggur." Ngamok, Pa', ka Pangèran. "Ya Allah, jhâu sampè' ajhuwâl jhârân, ternyata dâ' ka'dinto pèra' ollè dhu-ghundhung anggur." Akèpèk, teppa' akèpèk. Sè andi' jhârân neng-enneng. "Bâh, adhu orèng ma' akèpèk ollè anggur." Èntarè, "Pa', ta' sokkor sampèyan ollè anggur dhâduwâ'," ko, yâ. Asokkor èngghi asokkor, kèng èngghi ta' nyoco' bân pèssè sè èlang. Bârâmma? Kaulâ mangkat ka'dinto nèka ajhuwâl jhârân. Ma' pèra' ollè anggur dhu-ghundhung. Bârâmma, kèng? Abâlâ. Kaulâ nèka mèmpè. Èpakon entar ka'dinto ca'na rejhekkèna kaulâ bâdâ ka'dinto. Pèttong malem kaulâ mèmpè, ko, yâ. Ajâwâb sè nompa' jhârân, aghellâ'ân kèng ngalèkèk. "Hiyâ, budhu sampèyan, mèmpè ghâbây dalil. Makè kaulâ mèmpè kèya, Pa', kaulâ terro soghiyâ." "Amèmpè napa sampèyan?" "Pèttong malem kaulâ mèmpè, bâ'na mon terro soghiyâ, mangkat ka Basra. È Basra rowa bâdâ orèng nyamana Barjul. Barjul rowa andi' kandhâng. È È bâbâna jhârâna rowa bâdâ emmas sakarong. Kala', èko. Ngejjhit Barjul, "Ah, ma' tang kandhâng jhâ' cebbhut," koca'na. Tabâlâ jhâ' nyamana Barjul tako' mè' noro'. Langsung Barjul molè, Pa'. Molè Barjul. Dâpa' ka bengkona Barjul, sè binè' ngejjhit. "Bâh, Ka'! Ma' pona bâli, Ka'!" "Ghâwât, Lè'." "Bârâmma, Ka'?" Acarèta sè ollè du-ghundhung anggur rowa. Akèpèk sè binè', "Kèng bâdâ carètana, Lè'." "Bârâmma?" "Orèng sè andi' anggur rowa can amèmpè pèttong malem. È samontro sogiyâ èsoro entar ka Basra, bâdâ orèng nyamana Barjul, engko' ta' la-bâlâ jhâ' engko' nyamana Barjul, Lè'. Ca'na neng kandhângnga Barjul jârèya, è bâbâna jhârâna bâdâ emmas sakarong, ayu, jhâ' la-bâlâ ka tatangghâ, congkè' satèya," koca'na. Mangkat kaduwâ'ân bân sè binè', ècongkè' ongghu neng kandhâng, emmas sakarong. Sogi ta' sogi? Sogi. Kèng jhâlânna sogi rowa lèng-lèng ghâllu ta' ènggi? Arowa sè koca' odi' ta' bisa ètebbhâk. Mangkana sampèyan mon la istikharah soro mangkat, mangkat, jhâ' nya'-bânnya' ghâllu bânta. Bâdâ jhâmanna kaulâ, "Kè, kaulâ alakowa napa, Kè?" Kaulâ ngoca', "Coba sampèyan istikharah." Èbâlâi carana istikharah bi' kaulâ. Marè èbâlâi istikharah, "Bârâmma?" "Kaulâ amèmpè, Kè. Mèmpèna kaulâ soro adhâghâng perrèng," ngoca'. "Ènggi kadhâghâng?" "Adâ', Kè. Perrèng ta' paju mangkèn, Kè, yâ." Amèmpè la jelas amèmpè. Ghi' ngoca' perrèng ta' paju, tolos. Tatangghâna sampèyan bâng ma'-semma' dâri kantong. Bâng ma'-semma' dâri kantong. Kèng sèdhâ bân orèng kawon. Andi' otang 110 juta. Jhâman kona. Nangès entar ka bengko. "Kè Imam, abdhina ka'dinto andi' otang 110, ma' katon ta' kowadhâ majâr, alakowa napa malè majâr?" Atanya ka kaulâ, padâ bhâi jâwâbbhâ, istikharah. Nèka carana istikharah lakonè. Bârâmma dhâggi' mèmpèna kabâlâ kaulâ? Amèmpè ongghu. Kè, malemma kaulâ amèmpè. Amèmpè èsoro entar ka bârâ' dâjâ. Dhâggi' mon tatemmo bân orèng ghu-lagghu, palèng lagghu, orèng jârèya ngajhâk lako apa, la tarèma. Ongghuwân tatemmo bân orèng bu-sobbu jârèya ngajhâk alako palawija. Alako palawija dhi-budhina ghi' ètarèma ongghu, sesuai kalabân mèmpè. Kaulâ ngoca', "Cocok," can kaulâ. Apa yang terjadi, Pak? Dalam waktu 1 tahun, 110 juta lunas, bahkan lebih. Mon Allah kasokan. Istikharah, arowa sè koca' mènta pèlèyan dâ' ka Allah. Mènta pèlèyan ka Allah. Wah, toju'-toju' pèngghirra jhâlân sampè' mèndhum bhâk-tebbhâk bân kancana. "Alako apa ko', Kè?" "Nembelep," koca'. Ma' teppa' sè ngoca' nembelep alako apa? Hah? Iyâ ta' bisa, oi. Ngala' wudu, ampar sajâdâna, lem-malem teppa' teng-petteng ghâruwa, asojud jhâ' angka' nyamana cèthak, mator ka Allah, nyo'on ka Allah, tidak ada masalah yang tersembunyi bagi Allah, tadâ' sè namanya ngètek, tadâ' sè ta' ètangalè bi' Allah Ta'ala, dan tidak ada yang tidak punya jawaban. Kenapa? Allahu Latifun Khabir. Allahu alimun bima fis sudur. Sadhâjâna Allah tao, sadhâjâna Allah onèng. Kobâsa. Mangkana jhâ' kèr-pèkkèr dhibi' nang-nèng nongghung. Patennang, pahenning, pas marennong, ghung, manyèttong bân Sè Maha Agung. Bèrès odi'. Nah, ini kongguan nih, Bu. Saya bicara ini kaulâ nèser ka panjhennengngan. Kèng tan, alhamdulillah, panjhennengngan tamaso' orèng sè hebat. Dâri patoju' ta' temmo jhâ' tennangnga. Dâri patoju' nè temmo jhâ' sampèyan tennang. Sanajjhân antara tennang bân katondhu nèka ta' patè jhâu bhidhâna. Katondhu enten. Mon ta' kèra katondhu, toronna kaulâ. Apa? Jhung katondhuwân bân kaulâ. Oh, lek mandilek, lek ghellâ' macet dâri bârâ'. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, istikharah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebur nèka, Bu, carana Allah aparèng rejhekkè, ngator kaodi'ân. Lebur. Bâdâ orèng, rèng towa andi' ana' saporana, tidak akan menyinggung siapa pun. Rèng towa nèka andi' ana', ana' ta' andi' tanang, duka rajâ ta' andi' tanang. Bâbinè', tanang duka rajâ tadâ'. Artèna mon cara pèkkèran kita, ta' kèra paju lakè. Onèng sampèyan, anak ini yang tidak punya tanang dhâduwâ', èkabin pengusaha kaya raya. Tèngghu, ghânèka bâdâ neng internet. Coba pengusaha mengawini gadis tidak punya tangan. Neng Google, kalowar ghânèka carètana. Bi' Allah Ta'ala èpapaju. Anapa papaju? Luar biasa carètana. Ca'na sè kaya, "Sèngko' ta' ngabina tanang, sèngko' ngabina atè." Puh, mabâ cè' sadhârâ ta' ènggi? Cè' malarat sè soghi nèka. "Yang kukawini bukan tanganmu, yang kukawini adalah hatimu." Bhidhâ bân na'-kana' jaman now. Hah, mowa sè èkabin. Cè' mowa sè èkabin, bâ. Adâ', Pa'. Akabin ollè 2 bulân. Beridu. Ternyata mowa tidak melambangkan hati. Wajah boleh cantik, tapi buat apa kalau hatinya jahat? Nah, nèka. Oh, jhâ' tepuk tangan, ko. Ma' katon nyorak tatangghâna sampèyan. Nang-tennang, Pa', nang-tennang, Pa'. Enten, nongghuwân. Artinya, è dhâlem odi' banyak yang di luar dugaan kita. Mengapa banyak sè luar dugaan? Jawabannya satu. Allah nèka mempertontonkan ka kaulâ bân ajunan, odi' rè bânnè bâ'na sè ngator, sèngko' sè ngator, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak sè ta' maso' ka cètak, Pa'. È dhâlem odi', arapa rowa manga' rowa, arapa rowa manga' rowa. Ana'na rèng soghi èpagagal, ana'na rèng mèskèn èpajhâjhâ. Ghellâ' bâdâ ana'na rèng mèskèn, Pa'. Kaulâ tolès bi' kaulâ, yang buka Facebook saya atau yang buka WA saya, kaulâ acarèta ghellâ'. Carèta yang menangis, membuat orèng sè maca nangis. Ma' ta' nangisa, teppa'na bâdâ wisuda ghellâ' ghu-lagghu. Bâdâ bapa' kalowar dâri ruangan wisuda, entar ka masjid, abhojhong nangis. Èntarè bi' kaulâ, "Bâdâ napa sampèyan ma' nangis?" Ajâwâb sè bapa', "Èngghi, kaulâ andi' ana', alhamdulillah, ana'na kaulâ tong-sèttongnga nèka mangkèn wisuda." "Bâ' napa, Kè?" "Èngghi, ana'na kaulâ tong-sèttongnga, kaulâ rèng mèskèn." "Napa kalakowanna sampèyan, Pa'?" "Kaulâ nèka tokang ajhuwâl kaju, makompol kaju, kaju tono. Kaulâ tokang ajhuwâl, ngala' neng alas kaulâ kaju, èjhuwâl bi' kaulâ." "Ana'na sampèyan asakola?" "Sambi mèca'èn, sambi mèca'èn ana'na. Na'-kana'na sambi mèca'èn. Mèca'èn majâr ajhângnga sakolana. Lulus. Ternyata ana'na apal Qur'an 30 juz." Ayo. Adâ' na'-kana' ngodâ, bukka' kopèngnga, Cong. Tokang beca' apal Qur'an 30 juz, membiayai dirinya. Noro' nangès kaulâ, Pa'. Hebat can kaulâ. Hebat. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ, ghellâ' langsung teppa' èposting. Bâdâ seorang profesor a-WA dân kaulâ, "Kè Imam, tolong itu diambil untuk kita, untuk kita ini kan, kita bantu." Èjâwâb bi' kaulâ, "Siap," can kaulâ. Ana'na orèng mèskèn. Ta' andi' pèssè mon can pèkkèran ta' kèra akuliyah. Mangkat akuliyah. Mangkat akuliyah. Sambi mèca'èn. Ma' ghi' bâdâ na'-kana' mangkèn mèca'èn, Bu'. Kèng ana'na kaulâ bân sampèyan la tao jhâ' pan bân bun ta' andi' pèssè, ghi' pagghun pè-apok-pakbuk sè aghâjâ. Obu èrèntèng ka kanan bân ka kacèr. Obu sè ècèc pèssèna nyeraseng padâ bân sè aghellâ' kana'. Bâdâ sè tersinggung, ra. Cè' pon tersinggung Imam Wardi dâri atè abânta. Ngatè nerrang, sè pentèng satèya mabâdâ pangajiân pemuda. Sè pentèng pemuda mabâdâ pangajiân, ongghuwân. Makè Pak Camat pèrak mangkèn nèka. Ongghuwân pèrak. Bâ mon ta' pèrak Pak Camat, rogi. Anak buahnya kemudian begini bagusnya mengadakan acara. Ongghuwân. Mon kaulâ dhâddhi Pak Camat, bâ. Nyombhâng, jân. Ngamen manyameng nyombhâng. Bânnè, mojhi sokkor, alhamdulillah. Pak Camat nèka tangghunganna bânnya', oi. Sampèyan nèka, mon. Mana boleh, boleh. Ini cè' penting agama, coba ya, ada. Kalau kita sudah punya semangat seperti itu, itulah yang disebut dengan manusia-manusia agama. Jhâ' nèka sè èkoca' manossa aghâma, tèngkana ghi' aghâma, pangajhâghâ ka masyarakat agama, yang dipromosikan adalah agama dan hidup untuk agama. Inilah manusia dakwah. Sè èkoca' manusia dakwah nèka nèka. Manusia dakwah nèka ta' parlo acaramah malolo, Pak. Orèng acaramah nèka salah satu bentuk dakwah. Dakwah nèka bânnè para acaramah. Dhâbuna Sayyidina Umar bin Khattab, "Kunu du'atan ilallahi ta'ala wa antum shamitun." Eh, manossa kabbhi. Eh, masarakatta sèngko', dhâbuna Sayyidina Umar, dhâddhiyâ bâ'na kabbhi rè da'i, dhâddhiyâ bâ'na kabbhi rè tokang dakwah, wa antum shamitun, bâ'na rè ta' ambu abhânta. Ta' osa abhânta, ta' ambu acaramah, kèng bân tamaso' muballigh, tamaso' da'i. Atanya orèng, "Wa kaifa dzalik ya Amiral Mukminin?" Kadhi napa sè èmaksod ajunan? Èjâwâb, "Bi akhlaqikum," kalabân akhlakka bâ'na, kalabân tèngka lakona bâ'na, kalabân odi'na bâ'na kasahariyan, mon la negghu' dâ' ka Allah, negghu' Kanjeng Nabi, jârèya ghânjhârânna padâ bân sè acaramah. Lebbiyân bahkan. Lebbiyân. Itu sampè' makè ta' tao acaramah ta' ponapa, tan. Iyâ, mon acaramah kabbhi kan marèpot kèya, sapa sè ngèdingngaghi, yâ? Mbok jhâ' acaramah kabbhi, Pak. Awalla jhâ' ta' tao acaramah, bâ acaramah. Bowa ka bârâ' ka tèmor, Pak. Ta' lemmare. Orèng adu'a kana mon ta' tao. Jhâma'ana kaulâ jhâma' umroh. Orèng lèntèng. Jhâma' umroh lèntèng. Mungkin abhâreng bân Pak Camat mangkat umroh. Insyaallah abhâreng bân Pak Camat mon ta' kalèro. Dâpa' ka lèntèng. Adu'a kan orèng mon ta' ècabisi dâteng umroh kan adu'a. Sè ta' tao adu'a, apa adu'a sampèyan? Adu'a. Dâpa' dhi-budhina, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ta' tao sè subhana rabbiyal, ta' tao, tan. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar." Pas ngoca', "Bârâmma ambuna rè kana'?" Koya. Mateppa' sè ngoca', "Bârâmma sè ambu rè kana'?" Koya. Dhâddhi, "Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun," ta' tao. Pas ngoca', "Bârâmma ambuna rè kana'?" Koya. Wuh, la ghâbây. Rèng lèntèng nèka, rèng lèntèng. Rèng lèntèng. Rèng lèntèng. Adhu, kaulâ aghellâ' kaulâ dhingghâ nèka. Kèng cem-macem jhâma'ana. Kèng bâdâ jhâma'a bânnè jhâma'ana kaulâ. Jhâma'ana rèng laèn. Kèng tamaso' bânnè santrè, jhâma'ana alè' kaulâ, Lè' Am ghâruwa. Wuh, kèng jhân mu'allaf. Sèrèna mu'allaf ghi' wajar. Kan orèng mon dâteng umroh èkoca', "Ngèrèng, ano, Bu, aduwâ." Ta' tao aduwâ kan, neng-enneng semmèsem bârâ. "Ngèrèng duwâna, Bu." "Ah, apolong ghâllu kabbhi." Kèng apolong kabbhi, "Siap pon aduwâ?" "Èngghi." Bâdâna pas nyettel tip. Torè amin, koca'na. Langsung amin. Tapè tip pas ya aduwâ. Adhu, arèya rèng lèntèng kèya, Pak. Ongghuwân rèng lèntèng nèka, bânnè rèng jhâu, rèng lèntèng. Kèng wèndhânan nèka. Mangkana kaulâ bâri' mengeluarkan fatwa. Ghi bâri' kaulâ jhâma'ana kaulâ bâri' kan wèndhânan. Jhâma'ah haji kaulâ bâri' rèng 180. Bânnya' sè ngoca' ka dhân kaulâ, "Kèyaè, bârâmma mon bâdâ tamoy mènta du'a èng hajiyân?" Kaulâ ngoca', "Ta' osa ngangghuy ca' Arab, ngangghuy ca' Indonesia bhâi." Cokop Al-Fatihah, marè Al-Fatihah, langsung, "Ya Allah, kabulkan doa kami, berangkatkan kami ke Mekah dan Madinah semuanya, ya Allah, dan jadikan haji dan umrah kami haji yang Engkau terima. Rabbana atina," pas Al-Fatihah, nyaman, ya, nyaman, ya. Èngghi mon sampèyan ghi ngangghuy ca' Madhurâ'ân, na, ra-kèra. Ta' ponapa ghi, ollè, ollè. Jhâ' Pangèran nèka tao kabbhi. Ta' buwât mawât, mawât maghâwât, mo' mon ta' tao. Nèka bâ ta' kalèro kèya, bâ rèpot kèya. Jhân ghellâ' Rabbana malolo, bâ dâmma, sè ambu. Adhu, lalla. Bâ ongghuwân ghâllu nèka, jhâ'. Ongghuwân. Adhu, nèka lagghu', insyaallah tanggal 31 Oktober, kaulâ mangkat, sarombongan. Songghuna bânnya', kèng pesawat para' ollè 50, mangkat rèng 50. Tangghâl 25 November mangkat polè, orèng 80. Januari mangkat orèng 120, ta' kalèro. Ya, èngghi ngaterraghi orèng. Kaulâ la ta' ghellem. Kèng orèng mènta anu, mon bânnè Kè Imam ngaterraghi ta' mangkadhâ koyan. Jadi budina rèpot. Kaulâ andi' kantor. Rèpot. Adhu, dâ' remma. Bâk manja jamaah kaulâ nèka. Tamaso' manja, tamaso' sampèyan nèka manja, ya. Sè Sè ta' èdâteng napa ngajhâ mah rèpot. Pangara ngèrèm mabâdâl, ngèrèm mabâdâl tako' mè' sampèyan kecewa. Dhi-budhina ghi' makè paya kaulâ dâteng, du'aaghin mantena kaulâ sehat, ghi. Ongghuwân, kaulâ mon nyonjhâng nèka, nyonjhâng panjhennengngan la ètemmo jâ' basis dari jamaah saya. Kaulâ ta' bângal sè ngèrèm mabâdâl. Ongghuwân. Kapèkkèran. Binèna kaulâ sampè' nangès kaulâ sè mangkadhâ. "Ta' paya, Mas." "Enjâ'. Sè pentèng bâ'na mèsem, insyaallah bârâs," can kaulâ. Mbah, ongghuwân. Nèka, marèna nèka kaulâ molaè ghi. Dâpa' ka bengko, neng-neng sakejjhâ' sobbhu, marè sobbhu, pangajiyân. Langsung marè ghi' maso' kantor. Marè maso' kantor, dâggi' ghi' acara apa polè neng Pertamina yang siang. Nguji disertasi doktor marè jânèka polè. Andi'na orèng Libya. Pokokna nèka, masyaallah, malarat sè tèdung, nyamanan sampèyan. Mangkana jâ' acara makabbhi. Acara makabbhi dâggi' rèpot sampèyan. Oh, kèng bâdâ cè' orèng cè' sennengnga ceramah. Bâdâ orèng sambutan sampè' ghighi palsuna nyotthotthak, adâ. Arowa halal bihalal, Pak. Halal bihalal, temmo alumni taon 70-an di sebuah restoran Sorbhâjâ. Sè acaramah kaulâ. Wuh, sè nyamana sè anu, Pak, sè sambutan, emba la towa, Pak. Empon, koso', ghighi palsuna mè' ngalto'. Eppa' ngalto' jânèka sè kaulâ ghellâ' ngakak. Aghellâ' ngakak, enga' ka emba lakè' bân emba binè', bâdâ emba lakè' bân emba binè' ngakan campor. Ternyata sè emba binè' ngabâs sè lakè', sè lakè' ngakan campor. Bi' na'-kana' ngodâ èkoca', "Emba, emba binè', nèka, anu, sendok, malè ngakan abhâreng." Empon tèghâl malè emba lakè'en ghâllu. Dârâ makèng. Anona ghighi palsuna ghântèyan bân kaulâ, yâ, nah. Dâri akor. Dâri akor ghighi palsu ghântèyan. Huh, lella. Aromba sè koca' akor. Pakor, pakor. Iyâ, mon la towa ghi' tokanna dâ' remma. Yâ, ghântè peccet jânèka sampè' ngèdhâ dhibi'. Pon, hadirin, abâli polè ka sè ghellâ'. "Kunu du'atan ilallah." Dhâddhiyâ bâ'na kabbhi rèya pangajhâk kepada Allah, "wa antum shamitun," walaupun kamu itu dengan diam. "Wa kaifa dzalika ya Amiral Mukminin?" Kadhi napa maksodda, ya Amiral Mukminin, Sayyidina Umar? Jawabna, "Bi akhlaqikum," kalabân akhlakka bâ'na kabbhi. Akhlak kaulâ bân ajunan pokok teppa', itu adalah bagian dari dakwah. "Qul hadzihi sabili." Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad è dâlem surat Yusuf ayat 108. "Qul hadzihi sabili ad'u ilallah ala basiratin ana wa manittaba'ani." Ayo, arèya tang jhâlân. Mari saya mengajak dirimu melalui jalan yang saya lalui. Engko' ngajhâk bâ'na dâ' ka Allah Ta'ala kalabân lalampa, kalabân apa sè engko' rèya lakonè, dan dengan yakin engko' bân orèng sè noro' sèngko' rèya ngajhâk bâ'na kabbhi. Kanjeng Nabi ngajhâk jhughân kaulâ bân ajunan. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan." Surat An-Nahl ayat 125. Kaulâ bân ajunan èpakon pajhât ngajhâk ajhâk aghâmana Allah bil hikmah, kalabân bhâghus. Wal mau'izatil hasanah, palembu'. Palembu', apa artèna lembu'? Mon ngajhâk orèng rèya jhâ' lè-nyalèyan. Orèng acaramah jhâ' lè-nyalèyan orèng laèn. Mon orèng acaramah lè-nyalèyan orèng laèn, abângowa la tao sala molaè bhâi jhâ' ngèdingngaghi. Apa ma' ngèdingngaghi orèng lè-nyalè orèng laèn? Mangkèn bâk mosèm, abâjâghi neng YouTube, pang-maghâmpang kaangghuy ngapèraghi orèng, pang-maghâmpang kaangghuy abid'ahaghi orèng, orèng adzikir bid'ah, orèng maca shalawat bid'ah, orèng macem-macem. Lè-nyalè, kabbhi maso' naraka, sampè' Syekh Abdul Qadir Jailani maso' naraka, jân. Imam Ghazali maso' naraka kèya, jân. Bâdâ polè sè lebbi ghâwât, Siti Aisyah rajina Kanjeng Nabi maso' naraka kèya, jân. Buh, rèka nembun dhibi' sè maso' sowarghâ, jân kaulâ. Lah, mon la bâdâ ceramah kè'-nyakè'èn ngajhi nèka ta' ambu èdingngaghi. Ngèdingngaghi ceramah sè pon nyaman, sè macellep ka atè, ta' ènggi? Mon macellep ka atè nyaman. Terutama masalah bâ' dhibi', "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallahi wa amila shaliha." وقال إنني من المسلمين. Surat apa? Surat Saffat. Ayat berapa? Hah? Ayatnya Saffat apa surat apa itu? Fussilat. Surat Fussilat, ayat 33. Jadi, kalau bân ajunan ini semuanya sesungguhnya memang memiliki beban, andi' kewajiban, fardu ain, ngajhâk ka kabhâghusân fardu ain. Tapè sè èkoca' ngajhâk ka kabhâghusân, bânnè pas kalabân acara mamalolo, tamaso' abâ' mateppa' tèngka, saèngghâ èabâs bi' orèng dhâddhi sèttong kacèkebbhâng, kacèkebbhâng kaangghuy kasaèyan. Maso' kaulâ bân ajunan sebagai orèng sè ngajhâk kabhâghusân. Kodhu. Andi' orèng mateppa' tèngka, èabâs. Minimum kaulâ bân sampèyan èabâs bi' ana'. Ana' kaulâ bân sampèyan ngabâs ka rèng towana. Mangkana rèng towa mateppa'. Jhâ' sampè' alako jhubâ' è adâ'na ana'. Jhâ' sampè' atokar è adâ'na ana'. Kadhâng atokar è adâ'na ana', kadhâng. Bâdâ na'-kana' dâteng lambat ka sakola'an. Lambat ka sakola'an, ta' maso'. Ta' maso' sakola'an. Coba ta' maso', kalagghun tanya'aghi bi' ghuruna. "Bâ'na ma' ta' maso', Cong?" "Sapatu, Pa'." "Arapa sapatuna?" "Èangghuy bapa' bân ibu', yâ." "Ma' èangghuy bapa' bân ibu'?" "Bapa' bân ibu' atokar. Sapatu sè kangan tegghu' bapa', sapatu sè kajâ tegghu' ibu'. Salèng tapok sampè' ghâgghâr somor koya'an. Becca', ghi' ta' sakola, adhu ta' ghenna nyawana." Wuh, lella. Sènga'. Bhâghus tèngka. Nah, nomer duwâ', ujiyân nomer duwâ' iyâ. Nomer tongghâlla ujiyân aghâma. Al-Kahfi. Nomer duwâ', ujiyân sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto ujiyân dhunnya. Èngghi masalah kebbhun ghellâ', masalah andi' tana bânnya', jhâ' wat-maghâwat. Kodhu pasemma' ka kèyaè, ka Ghustè Pangèran, kur kategghuk, asokkor tadâ' totobhâ. Nomer duwâ'ân, èngghi ka'dinto, nangèng nongkong, patennang, pahenning, pas renungkan hidup, ghung nyambhung dâ' ka Sè Maha Agung. Alhamdulillah. Sip. Ghânèka dhâri dhân kaulâ malem mangkèn. Senneng tapangghi bân ajunan. Kobâsa. Polè panèka ècapo' angèn bâk bârât. Nèka angènna bâko. Angènna bâko, èkon. Ya Allah. Mon enga' ka angènna bâko, enga' ka rèng masat kaulâ. Mon enga' ka rèng masat, enga' jhâman kaulâ ghi' kana', mon masat rèya kowa patè, tahu kella patè, bân cèthagghâ bhendhâng. Wah. Marè nampangèn, pas tèdung, ya tasasaksak. Wah. Dhuhur, teppa' abâli ka bâko, jâgâ, ngeccap è bughi. Ècapo' anu, ècapo' saksak. Pas èpakrotok, kratak, kratak. Dhâddhi menjadi sehat tidak butuh uang banyak. Tèdung è attas saksak. Wah, klatak, klatak. Arowa gaya bahagia orang Madura. Jhâ' wâng-buwâng, papagghun. Kaulâ cè' terrona mon dâteng yang-sèyang, terro nangalè orèng sè tèdung è attas saksak ghânèka. Mon bâdâ binè pèssè 50.000 bi' kaulâ. Ta' ongghuwân binè pèssè. Kan kaulâ ngoca', mon kaulâ molaè ka Madhurâ, nangalè lakè binè nompa' sapèda pancal, sè binè agoncèng ka sè lakè mèrèng, ro, agoncèng mèrèng, 50.000 dâri kaulâ. Mon teppa' bâdâ kaulâ, teppa' bâdâ kaulâ, sè binè alonca' ka sapèda, pas ta' labu, 100.000 dâri kaulâ. Sè lakè nompa' dâ pancal, kan kerjân kadâ', sè binè pas ceng, èko, pas ta' labu, 100. Abit ta' nangalè Pa' Camat, ongghuwân. Kerrong cè' kerrongnga kaulâ. Mè' pola bâdâ sè nyoba dhâggi'. Adâ' nompa' dâ motor kabbhi kanto. Bâ ongghuwân, nèka dâri kerrongnga kaulâ. Asli, saya sungguh serius. Ghânèka pasti saya kasih. Nomor tello' sè bhâkal saya kasih. Kaulâ kan mon molè, mon yang-sèyang, ajhâlân ka tengnga sabâ. È tengnga sabâ pas nangalè lakè binè bân bik-cobigghâ pas ngakan neng sabâ bân sè lakè, pas semmè-semmè semma polè pas adulâng, 100. Arowa Amerika ta' andi', tan. Amerika ta' andi'. Tolong rèng jhulu' papagghun ka' ghânèka. Bân sè lakè ngakan neng sabâ. Tobi' po ka sakejjhâ' korang. Ih, kobâsana. Amerika lewat. Lewat Amerika. Mangkana kaulâ ngoca', boleh dicek ceramah saya di Surabaya. Bahagia itu murah, can kaulâ. Jembhârrâ modâ, Abâs ka Madhurâ, nèng Madhurâ kaangghuy jembhâr, ta' bhuto larang. Sè pentèng bâdâ bujâ cabbhi bân kellana sabbrâng. Èkèbâ ka tabun, ngakan bân sè lakè', sih, sambi sokona, sambi jân-onjân la, ngakan, sambi ngabâsan, dhu kobâsana, 50.000. Adulang, 100. Yang bârâmma? Ongghuwân nèka. Mangkana mon kaulâ lèbât, dhuliyân kèna sepeda pancal sampèyan. Enten kaulâ ta' lècèk, asli. Memang itulah saya. Saya karena saya kagum. Kèng sè kè' malarat mangkèn jhât orèng sè pas alonca' ka sepeda kènè' ghâruwa, sepeda, napa la pas sepeda, sepeda onta, otabâ sepeda lakè' ghâruwa. Sè lakè' akarjâ'ân kadâ', teppa' akarjâ'ân sè lakè' ro sokona èpamaso' dâri bellakang, sret, èko. Pas nèng lapa', sè binè' pas lonca', teng, ta' labu, 100. Bârâmma? Kayaknya harus ada diadakan lomba, Pak Camat. Mabâdâ lomba ghulâ. Ongghuwân mabâdâ lomba sè dâtengan. Lomba nompa' sepeda lakè binè. Rammè rè rammè. Iyâ. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, papagghun jembhâr sadhâjâ ghi. Alhamdulillah, pandhârân jembhâr panjhennengngan sadhâjâ. Ongghuwân dâri atèna dân kaulâ, terro nangalè panjhennengngan jembhâr. Sè palèng penting, moghâ-moghâ nèng alam akhèrat ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan tamaso' orèng sè èsarè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyarè, è dimma rèng jhulu' sè alako noro' pangajiyân sè asalawat rowa? Ayo dâ' enna' kabbhi. Wuh, kobâsana mon èsarè bi' Kanjeng Nabi. Shallu ala Nabi Muhammad. Ongghuwân pabânnya' salawat. Èsarè bi' Kanjeng Nabi. Dimma orèng jhulu', rèng lènteng kabbhi rowa sè alako asalawat? Ayo dâ' enna', èsarè bi' Kanjeng Nabi. Dhu kobâsana. Ghânèka sè penting. Sè palèng malang abâ' nèng dhunnya, sala nèng dhunnya nèka ribut karabâ dhibi', nèng akhèrat pas ributan polè dhu palang. Bismillah, torè mangkana pakompak sadhâjâna ajhângnga aghâmana Allah. Pakompak è dâlem pangajiyân, pakompak bersama untuk agama Allah, insyaallah bhâkal èpapolong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Ngatorraghi Fatihah Kanjeng Nabi Muhammad, malar moghâ Kanjeng Nabi Muhammad nyarèya bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ, kaangghuy aparèng syafaat kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Al-Fatihah. Ngatorraghi Fatihah dâ' ka raji-rajina Kanjeng Nabi Muhammad, dâ' kaluwargana Kanjeng Nabi Muhammad, dan sahabat-sahabatta Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan apolonga sareng mereka, sareng beliau-beliau orèng sè èmolja Allah Ta'ala. Al-Fatihah. Ngatorraghi Fatihah dâ' ka sadhâjâ nabi-nabi bân rasul-rasul sè laènna, bân jhughân ngatorraghi Fatihah dâ' ka sadhâjâ wali-walina Allah, kakasè-kakasèna Allah sadhâjâna. Al-Fatihah. Ngatorraghi Fatihah ajhângnga ghuru kaulâ bân ajunan sadhâjâ, malar moghâ kaulâ bân ajunan ngolè èlmo sè manfaat bân barokah dâri ghuru kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Al-Fatihah. Ngatorraghi Fatihah dâ' ka rèng towa duwâ' kaulâ bân ajunan, dâ' bângatowa kaulâ bân ajunan, terutama sè ampon bâdâ è alam kobhur, malar moghâ orèng towa duwâ' bân bângatowa kaulâ bân ajunan èpasampona è alam kobhur, èpajembhâr sareng Allah, èpacellep alam kobhur, èpatèra kalabân cahayana Al-Qur'an, iman bân Islam. Al-Fatihah.